setan itu mengatakan, telah patah punggungku ketika mendengar orang meminta husnul khatimah. Artinya patah punggungku, iblis itu merasa kesal, merasa sia-sia dia berusaha ingin menyesatkan manusia, ingin membuat manusia itu masuk neraka. Tetapi kalau mereka minta husnul khatimah, nanti masuk surga ujung-ujungnya. Karena itu patah punggungku kalau manusia itu selalu minta husnul khatimah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga semua yang hadir, kata beliau, dikaruniakan husnul khatimah oleh Allah Subhanahu wa taala. يقول الإمام الغزالي رحمه الله تعالى في كتابه إحياء علوم الدين أن المولى سبحانه وتعالى إذا أراد أن يقبض روح المؤمن أرسل إليه ملك الموت عزرائيل معه 500 من الملائكة. Berkata Al-Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ketika ingin mencabut nyawa seorang hambanya, maka Allah mengirim malaikat Israel dan bersama malaikat tersebut 500 malaikat yang mengiringi malaikat Israel untuk mencabut nyawanya seorang hamba yang beriman tersebut. فيصطفون صفين ومعهم الزعفران والريحان وكل واحد يبشره ببشارة غير بشارة صاحبه. كل واحد من الملائكة يبشر هذا المؤمن ببشارة بنعيم في الجنة تختلف عن بشارة الملك الثاني. 500 malaikat yang mengiringi malaikat Israel yang akan mencabut nyawanya seseorang yang beriman, orang yang saleh, itu mereka membuat 2 saf. Berarti 250 malaikat, dan setiap malaikat membawa minyak wangi, serta setiap malaikat memberikan kabar gembira kepada orang beriman tersebut yang akan dicabut nyawanya. Kabar gembira dari malaikat yang pertama berbeda dengan malaikat yang kedua. Yang kedua berbeda dengan yang ketiga, sampai semuanya 500 malaikat tersebut memberikan kabar-kabar bahagia, kabar gembira yang berbeda satu sama lainnya. Semuanya mengabarkan, memberikan hiburan, mengabarkan kabar gembira kepada hamba yang akan dicabut nyawanya itu. ثم يأتي عزرائيل ويقبض روح هذا المؤمن ومعه الريحان فإذا نظر إبليس إليهم صاح ووضع يده على رأسه. Lalu malaikat Israel pun datang untuk mencabut nyawanya seorang yang beriman tersebut dengan membawa wangi-wangian, ya, membawa rehan semacam minyak wangi. Maka ketika dicabut nyawanya orang yang beriman tersebut dalam keadaan baik, maka iblis pun berjerit dan meletakkan tangannya di atas kepalanya, tanda bahwasanya dia gagal menyesatkan hamba yang beriman tersebut karena mati husnul khatimah. فيقول له جنوده من الشياطين ما لك يا سيدنا. Maka berkata pasukan-pasukannya daripada setan dan iblis ini, wahai Tuhan kami, kenapa engkau seperti orang yang bersedih? فيقول أما ترون هذا ما أعطي من الكرامة أين كنتم منه أين كنتم من هذا. Lalu iblis pun mengatakan kepada pasukan-pasukannya, kamu tidak melihat ini ada seseorang yang beriman? Lihat bagaimana Allah memberikan kemuliaan kepada dia. Di mana kalian kepada kemuliaan tersebut? فيقولون يا سيدنا لقد جهدنا عليه ولكنه عبد موفق اللهم وفقنا يا أرحم الراحمين. Iblis mengatakan, mana usaha kalian? Saya perintahkan kalian untuk menyesatkan manusia ini, untuk merusak dia. Kenapa dia bisa sampai mati dapat kemuliaan husnul khatimah seperti ini? Mana jerih payah usaha kalian untuk menyesatkan? Maka menjawab pasukan-pasukan iblis, wahai Tuhan kami sudah bersungguh-sungguh kami ingin menyesatkan, tetapi kami gagal. Dia diberi oleh Allah husnul khatimah. Semoga kita yang termasuk akhir hidup kita seperti ini dapat husnul khatimah. فتوضع روحه في الريحان وتخمر بمنديل من الحرير وبعد ذلك يكون من الفائزين برضا المولى سبحانه وتعالى. Maka roh seorang yang beriman tersebut dicabut, kemudian diletakkan di tempat yang wangi-wangian. Di situ ada sutra, di tempat yang harum, yang indah. Maka diagungkanlah dan dimuliakanlah rohnya orang yang beriman tersebut. وتسل روحه كما تسل الشعرة من العجين فلا يشعر بشيء من سكرات الموت. هذا المؤمن الموفق وتوضع روحه وتغطى بمنديل الحرير.
Dan orang yang beriman yang seperti ini, yang mati husnul khatimah, rohnya ketika dicabut dari jasadnya seperti ketika kita menarik rambut pada bobor. Makanan yang basah bagaimana itu? Begitu mudah, begitu licin, artinya tidak ada sedikit sakit pun. Mudah-mudahan kita sekali lagi termasuk yang seperti ini. Wa ammal kafir wal billah, nasallahu alaihi wasallam فتشد روحه شدا شديدا ويشعر بألم شديد حتى قال الغزالي أن سكرات الموت أشد عليه من 300 ضربة بالسيف نسأل الله السلامة والعافية. Dan sebaliknya, na'udzubillahi min dzalik. سكرات الموت أشد من 300 ضربة بالسيف. Al-Imam Ghazali menceritakan keadaan yang sebaliknya daripada orang yang beriman, orang-orang kafir, orang-orang yang ahli maksiat yang mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ketika akan dicabut rohnya, mereka semua merasa kesakitan. Sakitnya sakaratil maut sebagaimana disebutkan dalam hadis seperti orang yang ditebas dengan 300 tebasan pedang. Sakitnya daripada sakratil maut dan begitu sulit rohnya untuk dicabut, untuk dikeluarkan dari jasadnya. Wa tuḍع ruhu fi jamrah min nar sallallahu alaihi wasallam wal afiyah wa tuqammar bi musuh. Dan rohnya diletakkan pada bara api yang membakar lalu ditutup dengan tutup yang begitu menakutkan. Wa qad dzakara al-Hafidh Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah fi kitabih ar-Ruh عن سيدنا علي بن أبي طالب أن أرواح الكفار تأوي إلى بير برهوت في حضرموت نسأل الله السلامة والعافية. Disebutkan oleh Ibnul Qayyim di dalam kitab diriwayatkan dari Sayyidina Ali bin Abi Talib bahwasanya arwahnya orang-orang kafir, orang-orang yang mati jelek itu dikumpulkan di satu sumur yang namanya sumur Barhut. في الحديث خير بئر بئر زمزم وشر بئر بئر برهوت في أسفل حضرموت. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi mengatakan sebaik-baiknya sumur itu adalah sumur Zamzam dan sejelek-jeleknya sumur itu adalah sumur Barhut yang ada di negeri Yaman sana. وفي الحديث خير البلاد الهند وشر الأهل أهلها. وشر البلاد حضرموت وخير الأهل أهلها. خير البلاد الهند. Khairul bilad, dalam hadis sebaik-baiknya satu negeri adalah Hind. Wa syarrul ahli Hind, India. Wa syarrul ahli ahluha. Khairul bilad al-Hind. Wa syarru ahliha. Dan paling jeleknya penduduknya adalah penduduknya. Wa syarrul bilad Hadramut wa khairul ahl ahluha. Dan syarrul bilad hada al-an. Wa syarrul bilad Hadramut. Wa khairul ahl ahluha. Paling jeleknya suatu negara ya dari segi zahirnya itu Hadramut, tetapi paling baik penduduknya adalah penduduk dari Hadramut atau Yaman tersebut. Alhamdulillah antum fi hadhihi al-hadrah al-sharifah al-'azimah al-mansubah Sayyidina al-Imam al-Habib Umar bin Abd al-Rahman al-Jalajili al-Bar التي جمعها تلميذه الشيخ عبد الله باسودان المحب لأهل البيت النبوي وفيها ذكر المولى سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Alhamdulillah kalian semua diberi taufik oleh Allah untuk hadir di suatu majlis di dalamnya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, majlis yang dikarang oleh orang-orang mulia yang termasuk orang-orang Hadramut juga ini pengarangnya. Pengarangnya Habib Umar bin Abdurrahman Al-Bar, kemudian disebarluaskan oleh muridnya Syekh Abdullah Basaudan yang ada di negeri To'an di Hadramut di Yaman sana, yang isinya majlis ini adalah zikir kepada Allah, tadarru', doa, permohonan kepada Allah Subhanahu wa taala. Beruntung kalian semua yang istiqamah dan selalu berhadir di dalam majlis-majlis mulia seperti ini. Fi dzikr al-Maula Subhanahu wa taala hifdz wa hirasa min syaitanir rajim. Kita ini memang disuruh banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan di dalam zikir itu ada perlindungan yang sangat kuat di dalam kehidupan kita. وفي الغفلة عن ذكر المولى سبحانه وتعالى تعرض لوساوس الشيطان. قال سبحانه وتعالى استحوذ عليهم الشيطان فانساهم ذكر الله. Dan orang yang selalu lalai, lupa, tidak banyak berzikir, maka orang itu akan dicengkram oleh setan, akan diombang-ambingkan dan kehidupannya akan selalu diisi atau digiring oleh setan ke sana kemari. وأفضل الذكر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم
أفضل ما قلت والنبيون أنا من قبلي لا إله إلا الله. Sebaik-baiknya zikir sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW, paling baiknya zikir yang aku ucapkan dan para nabi-nabi sebelumku adalah la ilaha illallah. فعندما نذكر المولى سبحانه وتعالى بقولنا لا إله إلا الله ننوي الذكر وننوي تلاوة القرآن العظيم فننال ثوابين، ثواب الذكر وثواب التلاوة، لقوله سبحانه وتعالى في سورة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فاعلم أنه لا إله إلا الله. استشعر تلاوة القرآن لا إله إلا الله لا إله إلا الله تنال بذلك ثوابين. Ketika kalian membaca zikir la ilaha illallah khususnya, niatkan untuk zikir dan niatkan untuk baca Quran. Karena la ilaha illallah itu ada dalam Al-Quran. Di dalam salah satu firman-Nya Allah mengatakan fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi niat zikir dan niat baca Quran dapat double pahala kita. سيدنا علي الرضا عليه رضوان الله ابن سيدنا موسى الكاظم، هذا من كبار الأولياء والصالحين والعلماء العاملين. عندما دخل مدينة نيسابور جاءوا ليتبركوا به ويأخذوا عنه، فأسند إليهم حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثني أبي موسى الكاظم عن أبيه جعفر الصادق عن أبيه محمد الباقر عن أبيه علي بن الحسين عن أبيه الإمام الحسين عن أبيه الإمام علي بن أبي طالب عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سيدنا جبريل عن المولى سبحانه وتعالى أنه قال لا إله إلا الله حصني فمن قالها دخل حصني ومن دخل حصني أمين من عذابي. Sayyidina al-Imam Ali al-Ridha, beliau Ali al-Ridha ibn al-Musa al-Kadhim. Beliau salah seorang waliullah yang saleh, seorang wali besar. Ketika beliau berkunjung ke suatu daerah namanya Naisaburi, daerah Naisabur, beliau didatangi orang berbondong-bondong untuk banyak meminta doa, meminta berkah dan mengambil ilmu kepada beliau. Kemudian beliau di saat banyak dimintai nasihat atau doa, beliau menyampaikan, meriwayatkan sebuah hadis. Beliau mengatakan, saya sampaikan kepada kalian dari ayahku Sayyidina Al-Musa Al-Kadhim, dari ayahnya atau kakekku Sayyidina Al-Imam Ja'far As-Sadiq, dari ayahnya Sayyidina Al-Imam Muhammad Al-Baqir, dari ayahnya Sayyidina Al-Imam Ali Zainal Abidin, dari ayahnya Sayyidina Al-Imam Husain, dari ayahnya Sayyidina Ali bin Abi Talib, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari malaikat Jibril, dari Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya la ilaha illallah itu adalah bentengku, kata Allah. Man qala la ilaha illallah, barang siapa membaca atau menyebut la ilaha illallah, berarti dia telah masuk ke dalam bentengku. Yang masuk ke dalam bentengku, maka dia akan aman daripada adabku. كتب عنه هذا الحديث في ذلك اليوم 20,000 محبرة كانوا يكتبون من الذين نقلوا هذا الحديث. والكتابة في ذلك الزمان ليست كالكتابة في زماننا الآن، قلم وورقة سهل، لكن كانوا يمشون بالمحبرة، حمل المحبرة والأقلام كان في صعب. وهذا دليل على محبتهم لتعلقهم بأهل البيت وأهل العلم وحرصهم على كتابة المسائل العلمية. Dikatakan saat itu orang berbondong-bondong dan menulis riwayat hadis ini, karena ini hadis langsung dapat dari salah seorang ahlul bait, keturunan Nabi Muhammad, dan sambung menyambung dari ayah ke kakeknya sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari banyaknya yang menulis, sekitar 20.000 orang yang menulis saat itu. Bayangkan, ini zaman dulu, tinta susah, kertas susah. Tetapi dari cintanya orang kepada ilmu dan cintanya kepada keluarga Nabi Muhammad SAW, saat itu berbondong-bondong sekitar 2.000 orang yang menulis sanad atau riwayat hadis tentang kalimat la ilaha illallah ini yang mereka dapatkan daripada Sayyidina Imam Ali Ar-Ridha. الإمام أحمد بن حنبل عليه رضوان الله قال لو قرئ هذا الإسناد، إسناد أهل البيت، لو قرئ هذا الإسناد على مجنون لأفاق. وفعلا جرب هذا وقرئ على مجنون فأفاق وأكرمه الله بالعقل. Sayyidina Imam Ahmad ibn Hanbal pernah mengomentari tentang hadis riwayat ini. Kata beliau,
dari begitu mulianya ini hadis ini dan begitu mulianya sanadnya begitu kuat, seandainya dibacakan kepada orang yang gila akan sembuh. Nah, bisa coba nih kan yang belum nih kah? Ambil pada coba, mohon yakin ya. Dan betul-betul pernah dicoba kepada orang yang gila, dibacakan hadis ini disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kata beliau. وقد أوصى أحد ملوك من ملوك بني ساسان في إيران تقريبا أن يكتب هذا الإسناد بما ذهب وأن يوضع معه في قبره تبركا بسند أهل البيت. Dan pernah salah seorang raja di daerah Sasan, katanya di daerah Iran sana, pernah mewasiatkan untuk ditulis ini hadis dan dengan sanadnya yang bersambung ditulis dengan tinta emas dan diperintahkan untuk diletakkan di kuburannya untuk mengambil barokah daripada hadis mulia ini. وما هي إلا ساعات ونستقبل شهرا عظيما وهو شهر رمضان شهر القرآن كما قال سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي ينزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Kita para jamaah semuanya beberapa jam lagi akan kedatangan tamu mulia bulan suci Ramadan ya. Hanya nunggu waktu ini, nunggu beberapa jam. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran, bulannya Al-Quran. Mari kita sambut datangnya bulan agung yang suci Ramadan ini dengan menambah porsi bacaan Al-Quran kita, menambah semangat kita. Sambut bulan suci Ramadan ini dengan penuh semangat untuk menambah ketaatan dan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah wa iyyakum lil qiyam wa siyam hadha ash-shahr man samahu wa qamahu lailatul qadr ghafar Allah lahu ma taqaddama min dhanbihi wa fi riwayah wa ma ta'akhkhar. Semoga semua yang hadir diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi semangat, kekuatan untuk berpuasa penuh di bulan suci Ramadan dan bisa qiyamul lail, bisa salat berjamaah, bisa tarawih istiqamah tidak putus, bisa ngaji, dan kita bisa banyak melakukan macam-macam kebaikan sehingga kita memperoleh kabar gembira dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shama wa qama Ramadan, barang siapa yang berpuasa dan salat malam di bulan suci Ramadan akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu, dalam riwayat yang telah lalu, dan yang akan datang dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa fil hadits inna likulli syai'in zakah wa zakatul jasad as-siyam. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap sesuatu itu ada zakatnya, dan zakatnya jasad kita itu adalah berpuasa. Was-shaum nisfu as-sabr. Puasa itu separuh dari kesabaran. Was-sabru nisful iman. Dan kesabaran separuh daripada keimanan. Fil hadis sumu tasihhu. Dalam hadis juga, puasalah kalian maka kalian akan sehat. Waqad balagna anna fi Amerika wa ghayriha min duwal al-gharb yasumuna Ramadan ma'al muslimin lima 'alimu fi siyam min fawaid sihhiyah. Bahkan saya mendengar kabar sekarang dari beberapa negeri kafir seperti Amerika di sana, kalau bulan puasa mereka ikut berpuasa bersama kaum muslimin. Karena apa? Karena demi menjaga kesehatan mereka, dan terbukti itu kalau puasa itu sangat menyehatkan jasad mereka. Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaykum shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. At-taqwa fi as-shawm wa fi hifdz an-nafs min al-ma'asi. Dan tujuan daripada puasa sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam firman-Nya, kutiba alaikumus syiyam, Allah wajibkan kepada kalian puasa sebagaimana Allah wajibkan kepada umat-umat yang sebelum kalian, la'allakum tattaqun, supaya kalian menjadi manusia yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Disinilah tujuan inti daripada puasa, membentuk karakter seorang muslim mukmin yang punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. At-taqwa yakuffu al-insan 'an adh-dhunub wal-ma'asi li'annahu 'indama yasum yaju' wa idha tadhiq majari asy-syaitan fil jism fataqil al-ma'asi. Yang dimaksud daripada puasa supaya kalian menjadi orang-orang yang bertakwa, ketika kita puasa, kita lapar, nafsu kita itu akan menurun. Ambisi-ambisi, syahwat-syahwat, keinginan-keinginan untuk maksiat itu akan berkurang. Sehingga kita akan sedikit demi sedikit mundur untuk berbuat dosa dan maksiat. Nah, ketika kita meninggalkan maksiat tersebut, maka kita akan menjadi manusia-manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. At-taqwa lil aghniya 'indama yusumun yash'urun bil ju', fa yash'urun bima yash'uru bihi al-fuqara والمساكين والمحتاجين فيحسنون إلى الفقراء لأنهم قد ذاقوا ما ذاقه هؤلاء الفقراء والمحتاجين فيحسنون إليهم. Juga di antara hikmah daripada ibadah puasa ini,
ibadah puasa ini akan membuat manusia itu lapar. Kadang-kadang orang yang kaya raya, yang setiap hari makan enak, itu mungkin jarang lapar. Tapi ketika sampai bulan Ramadan, mereka akan merasakan lapar yang pernah dirasakan oleh orang-orang miskin, yang mungkin mereka tidak punya makanan. Nah, ketika mereka merasakan lapar tersebut, akan timbul di hati mereka, ya Allah, begini rasanya lapar, begini susahnya orang yang miskin, sehingga nanti akan muncul dari sifat mereka sifat dermawan, dan mereka akan berbagi kepada saudara-saudaranya yang tidak mampu. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كان اليهود والنصارى أيضا يصومون شهر رمضان. Allah menyebutkan dalam Al-Quran, Allah wajibkan kepada kalian puasa sebagaimana umat-umat yang terdahulu. Dahulu orang Yahudi dan Nasrani itu puasa juga. ولكنهم غيروا الأحكام. أحد الأحبار زيد 10 أيام في صيام رمضان فصاروا يصومون بدل 30 يوم 40 يوما. Bahkan salah satu pendeta mereka ngarang sendiri ditambah 10 hari sehingga puasanya mereka itu 40 hari. ثم مرض أحد الأحبار فنذر أنه إذا شفاه الله أن يزيد 10 أيام فصاروا يصومون 50 يوما. Lalu salah satu pendeta yang menambah 10 hari tersebut sakit. Lalu dia bernadar kalau sembuh akan nambah 10 hari lagi. Kemudian setelah sembuh dari penyakitnya, mereka mengerjakan. Akhirnya mereka orang-orang Yahudi berpuasa 50 hari. ثم لما شعروا بشدة الحر الصوم في وقت الحر صاروا يحرفون الكلمة عن مواضعه ويغيرون أيام الصيام إلى وقت الربيع. Kemudian setelah mereka itu tepat puasa itu, Ramadan kenanya musim panas, mereka robah lagi peraturannya. Jangan, kita puasa di musim dingin aja biar tidak terlalu lapar. Mereka merubah-robah hukumnya Allah. Ramadan mereka robah diganti ke bulan-bulan yang lain yang ada musim dingin di sana. نستعد لاستقبال هذا الشهر العظيم وننوي نيات صالحة نجتهد في الصيام والقيام وتلاوة القرآن. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Kita alhamdulillah mengikuti Nabi Muhammad SAW, punya panutan, punya pegangan, punya ilmu. Alhamdulillah, ayo sambut bulan suci Ramadan ini dengan semangat, sambut bulan suci Ramadan ini dengan penuh ibadah yang gigih, dan niatkan dengan niat-niat yang baik. Innamal a'mal binniyat, sesungguhnya amal itu tergantung daripada niatnya. Mudah-mudahan kita diikhlaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi taufik, diberi hidayah, dan dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Imam Syafi'i يختم كل يوم ختمة في شهر رمضان. Imam Syafi'i kalau bulan Ramadan itu setiap hari 24 jam hatam 30 juz Al-Qur'an. Imam Bukhari يختم كل يوم ختمة قبل الإفطار. Imam Bukhari setiap hari sebelum buka puasa dia harus hatam 30 juz. وفي مدينة تريم صاحب الفتاوى الحبيب عبد الرحمن بن محمد بن حسين المشهور يختم كل يوم ختمة. Dan di Tarim juga ada Al-Imam Abdurrahman Al-Masyhur, itu pengarang kitab fatwa, setiap hari bulan Ramadan hatam Al-Qur'an. أما الإمام السقاف فيختم كل يوم 7 ختمات بالليل و7 ختمات بالنهار. Adapun Imam Abdurrahman As-Saggaf dahulu seorang wali Allah itu, beliau hatam Quran 7 kali siang hari, hatam Quran 7 kali malam hari. ونحن نجتهد في شهر رمضان شهر القرآن لأن الصيام والقرآن يشفعان لصاحبهما. Kita bisa nggak hatam sehari 30 juz? Kata beliau, yang penting semangat, yang penting perbanyak, usahakan ya, berapa hari sekali hatamkan Al-Qur'an, tambah porsi bacaan Al-Qur'an kita, mudah-mudahan kita diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. يقول الصيام منعته الطعام والشراب والشهوات فشفعني فيه، ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه، فيشفعان للصائم. Nanti di hari kiamat ada dua yang akan memberikan syafaat, puasa dan Al-Qur'an. Kata puasa, ya Allah, aku dahulu mencegah orang ini untuk makan dan minum, dia lapar di dunia dan bersabar, maka berikan aku untuk memberi syafaat kepada orang ini. Lalu Al-Quran juga mengatakan, ya Allah, dahulu orang ini bangun malam membaca aku Al-Quran, maka berikanlah dia syafaatku ya Allah. Maka Al-Quran dan puasa akan memberikan syafaat kepada para ahlinya, orang-orang yang berpuasa dan membaca Al-Quran. Mudah-mudahan kita disampaikan bulan suci Ramadan, disempurnakan, dikuatkan untuk banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Semoga Allah memberkahi majlis ini, wabil khusus guru kita yang mengadakan majlis ini, Al-Habib Muhammad Amin bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Semoga Allah memberikan sehat, afiat, panjang umur kepada beliau.
Mudah-mudahan berkat datuk-datuk beliau, terutama sahibul maqam Al-Habib Abdullah bin Idrus, kita semua dapat barokahnya. Ayah beliau Al-Habib Idrus bin Abdullah bin Umar Idrus, kita semua yang hadir juga dapat daripada keberkahan beliau. Mudah-mudahan kita menjadi sebaik-baiknya penerus bagi sebaik-baiknya pendahulu yang telah mendahului. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gabul. Amin. بالفاتحة ختم بالفاتحة. يا مرحبا بك يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.